Au-delà du papier qui s'imprègne de l'onde, la Loire se décline en de bien jolis mots. Un peu d'encre bleutée la rendra plus profonde, sous rémige d'un cygne tenant lieu de vaisseau. Que dire du méandre qui, de se tortiller, ronge la berge tendre et l'îlot prisonnier? Est-ce en biaisant ma plume que je dois l'esquisser, le croquer sous la lune au crayon de papier? Songeant à la levée, faut-il en tenir compte pour retenir les larmes? Sans nul doute elle excelle. L'habiller de mes pieds par douzaines j'ai honte. C'est le seuil des campagnes où âme s'amoncelle. Pour esquisser les algues, dois-je les peindre en cuivre, ou les nacrer de talc en crinière de vouivre? Pour dompter le torrent sous une feuille blanche, faudra-t-il qu'un amant lui saisisse les hanches? Faut-il gommer la brume? Sus au coassement, escamoter l'écume et les bateaux d'antan, laisser sombrer là tout, le fut trop, le chaland, réinventer la roue, n'est-ce perdre son temps? S'amuser de son nom, canaliser la Loire. Peu importe le lieu, le moment, le contexte, elle aura ses raisons pour déborder un soir, noyer les malheureux que sa nature vexe. Néanmoins je me dis que passion bien dosée d'un poète d'ici peut coucher des pépites, qu'un enfant du pays à la plume éthérée peut border dans son lit ce joyau d'eau bénite. Si en son âme il compte des histoires d'avant, dont celle de Laurie, de Jeanne ou de Belle-Île, de sa plume féconde, jeune prince charmant se souviendra qu'un chat rendit gloire à la ville. Et s'il en est ainsi, les puissants tourbillons, les torrents coléreux et autres crues mortelles, muets en clapotis et balais de hérons, rendront poète heureux d'avoir chanté la belle. Poète marinier à l'âme vagabonde, quand paresse sa ligne et flâne son bateau, sait que le temps est né et les heures fécondes pour nous bercer de rimes, endimancher ses mots.
Proloésie, le poète marinier de Gérard Vaussort, que l'on trouve dans l'ouvrage Plume Passion intitulé La Loire. Enfourcher sa plume et se laisser flotter entre les bancs de sable et les nappes d'algues à la surface de l'eau, au gré des rapides et des tourbillons. Tel était notre souhait. C'est indubitable. La nature nous inspire. Et surtout, elle fait naître ou renaître en nous des histoires d'humains, lieux de rencontres et d'aventures, de tragédies. Cette Loire que nous admirons sait faire couler les encres.